Monyet ekor panjang Jepang, atau dikenal juga sebagai Japanese macaque, adalah primata yang ditemukan di berbagai bagian Jepang. Mereka memiliki ciri khas ekor yang relatif pendek, bulu tebal berwarna coklat abu-abu, dan wajah merah cerah. Monyet-monyet ini tinggal di berbagai habitat, termasuk pegunungan, hutan, dan kadang-kadang daerah pedesaan. Salah satu perilaku menarik dari monyet ekor panjang Jepang adalah kebiasaan mereka berendam di air panas alami, terutama pada musim dingin. Ini adalah perilaku unik yang membuat mereka dikenal sebagai snow monkeys. Mereka menggunakan air panas untuk mengatasi suhu dingin dan bersosialisasi saat berendam.